Om Swastiastu. Sapunapi gatra alit-alit? Dumugi alit-alit setata kenak, rahayu, lan seleg melajah. Inggih alit-alit, sane mangkin Ibu jagi ngawitin peplajahan, alit-alit jagi mlajah indik lengkara alus singgih miwah lengkara andap. Sadurung alit-alit mlajah napi nika lengkara alus singgih miwah napi nika lengkara andap, sane kapertama alit-alit jagi icenin Ibu materi indik pamiteges anggah ungguhing lengkara basa Bali. Anggah ungguhing basa Bali inggih punika undagan-undagan ring basa Bali mawit saking kawentenan wangsa lan kawentenan linggih manut ring pangajah-ajah utawi pendidikan, panta utawi pangkat, ngamel pakaryan utawi jabatan pekerjaan. Peplajahan anggah ungguhing basa Bali malarapan antuk wirasan lengkara basa Baline majanten kawangun antuk kruna-kruna sane masor singgih. Nah, selanturnyane wenten soroh-soroh anggah ungguhing lengkara basa Bali. Manut rasa basannyane kapalih dados nenem soroh. Sane kapertama, wenten sane kawastanin lengkara alus singgih. Napi nika lengkara alus singgih? Lengkara alus singgih inggih punika lengkara basa Baline sane mawi rasa alus, kaanggen nyinggihang sang sane patut kasinggihang. Contonnyane sajeroning lengkara, Ida Pranda nenten kayun marayunan. Inggih, kruna Ida Pranda miwah marayunan punika conto kruna alus singgih sane ngwangun lengkara alus singgih. Selanturnyane wenten sane kawastanin lengkara alus madya. Lengkara alus madya inggih punika lengkara basa Bali alus sane maderbe wirasa, makanten kirang alus utawi kantun madya. Contonnyane, durusang ampun atu ngambil jinahe nika. Kruna nika punika pinaka kruna madya sane ngwangun lengkara alus madya. Sane kaping tiga, wenten sane kawastanin lengkara alus sor. Napi nika lengkara alus sor, alit-alit? Lengkara alus sor inggih punika lengkara basa Bali sane ngwetuang wirasa alus saha kanggen ngasurang raga utawi ngasorang anake tiosan sane linggihnyane soran. Contonnyane, titiang sampun nunas iwau. Kruna titiang miwah nunas punika pinaka conto kruna alus sor sane ngwangun lengkara alus sor. Sane kaping pat, wenten sane kawastanin lengkara alus mider. Inggih punika lengkara alus sane kanggen mabaos antuk sang mabaos masarengan sang kairing mabaos. Contonnyane, wantah iraga sane patut ngrajegang budaya Baline. Kruna iraga miwah ngrajegang punika ngranjing ring kruna alus mider sane ngwangun lengkara alus mider. Sane kaping lima, wenten sane kabaos lengkara andap. Lengkara andap inggih punika lengkara basa Bali sane maderbe wirasa biasa, nenten kasar miwah taler nenten alus. Contonnyane, Made suba madaar busan. Nah, kruna-kruna sajeroning lengkara andap punika kawangun antuk kruna andap. Sane kaping nen wenten sane kawastanin lengkara kasar. Inggih punika lengkara basa Baline sane madue wirasa jelek utawi kaon. Conto sajeroning lengkara, depang suba bangka polone. Nah, kruna-kruna punika pinaka kruna kasar sane ngwangun lengkara kasar. Inggih alit-alit sareng sami, asapunika indik soroh-soroh anggah-ungguhing lengkara basa Bali. Salanturnyané, alit-alit jagi mlajah napi nika lengkara alus singgih. Lengkara alus singgih inggih punika lengkara basa Baliné sané mawirasa alus, kaanggén jinggihang sang sané patut kasinggihang. Lengkara alus singgih sering kawangun antuk kruna-kruna alus singgih, kruna alus mider, miwah kruna mider. Contonyané sajroning lengkara. Ida Pranda nénten kayun marayunan. Kruna Ida Pedanda ngranjing ring kruna alus singgih. Kruna nénten ngranjing ring kruna alus mider. Kruna kayun ngranjing ring kruna alus singgih, miwah kruna marayunan ngranjing ring kruna alus singgih. Salanturnyané, lengkara andap inggih punika lengkara basa Baliné sané maderbé wirasa biasa, nénten kasar taler nénten alus. Lengkara andap kawangun antuk kruna-kruna sané andap miwah kruna mider. Contonyané, Madé lakar ngecét témbok. Kruna Madé miwah lakar punika rumasuk ring kruna andap. Kruna ngecét miwah kruna témbok punika rumasuk ring kruna mider. Inggih alit-alit, asapunika indik lengkara alus singgih miwah lengkara andap. Sané mangkin, Ibu jagi ngicénin conto, non conto miwah ilustrasi. Conto sané kapertama, dané sampun numbas mobil. Yéning selehin lengkara sané nomor 1 punika rumasuk ring lengkara alus singgih, santukan napi alit-alit? Santukan sajroning lengkara punika kawangun antuk kruna alus singgih, kruna mider, kruna alus mider, kruna alus mider miwah kruna mider. Conto sané kaping kalih, dija ada buron yuyu. Yéning selehin, lengkara sané nomor 2 punika rumasuk ring lengkara andap. Santukan sajroning lengkara punika kawangun antuk kruna andap miwah kruna mider. Selanturnyané, Ibu jagi ngicénin non conto. Sané kapertama, adin titiangé sampun ngajeng. Yéning selehin, lengkara sané kapertama punika nénten rumasuk ring lengkara alus singgih. Santukan napi alit-alit? Santukan sajroning lengkara punika nénten kawangun antuk kruna alus singgih, kruna alus mider, miwah kruna mider. Rarisnyané, lengkara sané nomor 1 punika kawastanin lengkara alus sor. Indayang malih cingakin lengkara sané nomor 2. Amah suba aké telahang. Yéning selehin, lengkara sané nomor 2 baduur punika nénten rumasuk ring lengkara andap. Santukan sajroning lengkara punika nénten kawangun antuk kruna andap miwah kruna mider. Lengkara sané nomor 2 punika kawastanin lengkara kasar. Inggih alit-alit, sané mangkin Ibu jagi ngicénin rangkuman indik pebelajahan lengkara alus singgih miwah lengkara andap. Paplajahan anggah-ungguhing basa Bali malarapan antuk wirasan lengkara basa Baliné majanten kawangun antuk kruna-kruna sané masor singgih. Malarapan antuk rasa basanipun, lengkara basa Baliné kaepah dados enem soroh. Inggih punika, lengkara alus singgih, lengkara alus madya, lengkara alus sor, lengkara alus mider, lengkara andap, miwah lengkara kasar. Lengkara alus singgih inggih punika lengkara basa Baliné sané mawi rasa alus, kaanggé nyinggihang sang sané patut kasinggihang. Lengkara andap inggih punika lengkara basa Baliné sané maderbé wirasa biasa, nénten kasar, taler nénten alus. Inggih alit-alit sareng sami, asapunika Ibu jagi ngicénin materi indik lengkara alus singgih miwah lengkara andap. Inggih wantah asapunika, suksema, dumugi wénten pikenohnyané majeng ring alit-alit sareng sami. Om Santi, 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 Om.